Destinasi wisata andalan Banjarmasin, Siring Pertendean, nang biasa saban tahunnya dipenuhi dengan warga untuk menikmati pergantian tahun, pada malam pergantian tahun 2020 ke 2021 akan ditutup total sebagai upaya agar kada terjadinya klaster baru penyebaran virus corona di kawasan tersebut. Destinasi wisata andalan Banjarmasin, Siring Pertendean, nang biasa saban tahunnya dipenuhi dengan warga untuk menikmati pergantian tahun, pada malam pergantian tahun 2020 ke 2021 akan ditutup total. Sebagai upaya agar kada terjadinya klaster baru penyebaran virus corona di kawasan tersebut, demikian dipadahakan Kepala Dinas Kebudayaan wan Pariwisata Banjarmasin, Ehsan L Haq, wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin 21 Desember 2020. Menurut Ehsan L Haq, belum dibukanya kawasan Siring Pertendean dikarenakan Banjarmasin kembali berstatus zona habang penyebaran virus corona. Bahkan saban harinya peningkatan jumlah terkonfirmasi positif virus corona terus terjadi peningkatan. Untuk memastikan kawasan Siring Pertendean kadada terjadi kerumunan urang banyak wan melakukan berbagai kegiatan wayah perayaan Nataru, maka Dinas Kebudayaan wan Pariwisata Banjarmasin, ujar Ehsan L Haq, akan bekerja sama dengan Satpol PP, Dishub, TNI wan Polri yang tergabung dalam Satgas Penanganan COVID-19 Banjarmasin untuk ikut serta memantau wan melakukan penjagaan ketat di kawasan Siring Pertendean di Jalan Pertendean Banjarmasin Tengah tersebut. Ya, jadi menjelang Natal dan Tahun Baru ini kami belum ada niatan untuk membuka Siring ya. Nah, karena kita susah untuk melakukan apa, mengkonsolidasikan massa di sana, mengatur massa di sana. Nah, jadi dengan sangat terpaksa kami sampaikan kepada masyarakat bahwa mengingat saat ini status Banjarmasin mengenai COVID ini juga sudah mulai menaik atau angkanya merangkak kembali, maka untuk mencegah kerumunan, kami mohon maaf bahwa Siring belum bisa kita buka sampai nanti betul-betul suasana kondusif kembali. Untuk keamanan tetap dijaga di situ, Pak, kalau ada mungkin warga yang tetap melaksanakan malam tahun baru Natal, Pak? Nanti kami koordinasikan, terutama dengan kawan-kawan yang punya pasukan di lapangan, Satpol PP, Dishub, maupun TNI Polri. Mungkin kami dalam forum, apa namanya, satuan gugus tugas ya, gugus tugas penanggulangan dan pencegahan COVID, nanti akan merapatkan hal.